Dam nana, o thwinai tam kwlai se norok khe? Ano khe kwlai o. O, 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 o. Bini srado khna. Tel trita. Tel trita. Aboni bagwi se chubachu khainani bagwi phailai ta. Je mansa bini bwsa bwtwi kwrwi hinwi khna bwla. Hwnkhe bono chwng rang puisa bini srado o painani bagwi je mansa chubachu khai kwlang. O yang hwnkhe bo khe chini BJP ni chini yang area ni convener ta. Tongno naikolwi tongnai. Tongno naikol tongya thi borok. Phai jai phi me phano hajal tong di phano chwng khobor naharwi tongo. Abo jata. Thwinaini tamo? Bini samung ma khailai. Bo khe chini 17 Pekor Jola Jonmo Joynagarno kisa naikolo. Hwnkhe bo wngkha Moji Debbarma. Bo wngkha joto borokno kisa naikolnai. Phating khe yang bai. Nini mama. Yang kisa rong rwdi. Yang. Nini mama ni srado no. Atma santini bagwi, nini dormo to kaham nuknai. Atma santi khainani bagwi chwng je mansak, chubachu khainani bagwi. Sarik jorani hambai jotono no khulumbai kha. Chwng tini kaisa tel tiri ni bagwi nai chwng phalimani khna tel tiri kwlaio ta. Totha bai kisa kongni twi nai kisa somosya wng tongkha. Hai phano jai hok chini borok tini thwi tongkha ba chwng kisa chubalaina hinwi phalimani. Kabo kwrwija bo hai emon mane porishrom khainai je nukhungo chalok tongnai. Chwng obono kisa mane sahajyo khaina hinwi phalimani. O jaga phai sokbaijak chini 17 Pekwa Jolani chini convener hinwi sokbaijak chini dakhato chini Moji Debbarma. Hwnkhe tei chini jotono karjokorta tongbaio, booth president chini kainai chini mondolni karjokorta. Chwng kaisa khwna bini tel tiri kwlaio, hwnkhe ba je party phano chwng chubalaina hinwi phailaijakha. Khe chwng tini mane aswk kwbang no chubai maya phano je jeswk bini je party chwng chubaina hinwi phailaimani. Chwng o jaga je o address hwnkhe to chini Krishnakanto Para hinwi Radha Mohanpur VC, Paskhoirpur under twi kwlaio. Hwnkhe chini o ADC election khe Jonmo Joynagar 17 ni Jola Jonmo Joynagar kwlaio ta. Hwnkhe ang chini media twi obono hambai janogo chini da Moji no bo je mane chini Tiprasa ni bising je kwrwi wngnai rokno aswk khe chubai tongma twi bono bo khud chini Paskhoirpur torof hoite khud dhonnobad janogo. Je oboni madhyamo tini mane nokni media ni tini madhyamo no ang obono sana muchungo je chwng Tiprasa chwng dopha dopha to hwn tongo hai phano tamoni sanai je jaga rang puisa jaga simi se chwng kwthalai phano kwrwi no chwng besibak jora twi chwng nalainani khub dorkar. Tai chini je elaka mane agino saimano chini Tiprasa rok khe bahut kisu deprive o tongo. Chwng bahai khe unnoti khai yak mannai mane bono teibo kaham khe twlang thangman. Sudu rajniti twi wngkha simi ya je unnoti unnoti kok wngmani chwng ground o phainai kwi kaj no ma khainai. O kaj khaimani twi no teisa bar bar o kokno ma sao je chubanai chwng mane Ishwar ni kok twi no ma sao je borok no chuba khe bini bo tai kisa wngkha mane obodan tongo. Oro chwng kunu political ni wngkha twi haima hai phano chwng as a party jokhon khai tongo ba chwng ma sao je chwng BJP ni twi nai omo chuba phai hwnwi nai. Omo je omo ya je chwng mane party ni twi nai chwng o khaya hai phano party ni twi opoprochar, mane opoprochar mane prochar khaio, omo kok ya. Mane je party phano chwng chini dophano eba chukya no chwng kisisa chubalai hinwi phalaima se. Omo kunu party ni mileage, oboni twi chwng kunu party ni oro kunu kwrwi. Chwng dophano eba kwrwino chwng chubalaimani o kok se. Hambai. Chwng tini haino hai o jagao Pas Khairpur mondolni bisingo khopjak, tai obo 17 Pekarjola Jonmo Joingo ADC seat, tai omo chini Poschim Radha Mohanpur, Radha Mohanpur VC. Tai obo Katong para, Katong khe bui jotono sinio, tai obo tam para Krishna Kanto para, Krishna Kanto para obo. Chini takhuk khoroksa o jagao makhano kwrwi birmani bisingtwi khlainai bo hamya naijagwi maya wngwi o jaga thwikha. Hai hinwi o jagao chwng tini chini o jaga o amchaino naikolwi tongnai chini oro takhuk okra chini Da Kartik tai chini oroni Jonojati Morchani Vice President, GS. GS chini Domendro Phayung bo o jaga phai sokpaijak. Tai oro chini Da Tapos, tai oro kwbangma leader chini Da Monu songrok phainai, ano sohojogita khaijak. Hwnkhe borok ano sahoro chini parao omo hai kwrwi nukhungo kaisa 13 din khainani porjonto bongni yago chukya, aswk khe kwrwi nukhungni borok. Tai bini bwsa bwtwi bo khoroksa wngkha hinwi sai mankha. Tai bini bumajwk se o sradono bo poripurno khainani bagwi, tai bini atma santino kamna khainani bagwi nai o jaga bo daityo najak. Abo hai khe chini Da Kotor song chini Phayung song samani pore o somoi mayani bisingtwi phano ang tini o jaga o phai ma phaikha. Tabuk prai chwng 8ta tamkha, o 8ta ni bisingo phano chwng nogo aswk tongyawi phaini khwna kheno, khwnamani yagulono chwng phaini ma phaikha, oro sok phaikha. Bini o khwna ai kheno se bini srado, bini bazar hoite arombo khaini srad, tam hwnai chini Hindu sastroni jeta kirton bai kwbangma borokno je chwng kisu ta phano je tam hwnwi sanai bono, chini je onodan, abo hai rok khainani bagwi chwng jugal rinani bagwi rang puisa obab, abo hai jagao chwng jotono phainai chini BJP party ni wngwi chini o joto karjokorta jotono phainai chwng oro chubachu khainani bagwi phailaijak. Obono sanai chwng je thaijwng Da Kotor sai thangmani hai dopha dopha hamjago hwnwi le salaio, phiyaba dopha hamjago hwnwi bukhuk bai se ber phano je thaijwng Da Kotor sanani khub chesta nakha, je ground o phainai je omo hai kwrwi borokni thani o borok phai chubachu khainani jagao chwng tabuk phano nukya kho. Abo hai khlainai naidi, omo hai khe naikhe khe se dopha mwthangjaknai tai dophano chubachujaknai hwnwi chwng jotono khatunglainai. Tai aboni bagwi chwng chini o je srado khainai daityo nanaino chwng hambai, bo bini bwsa bwtwi kwrwi jagao phano bini daityo nainai, bo srado bini atma santi kamna khainani bagwi nai bo daityo namani bagwi. Bung tamo thwinai? Mongol Singh Debbarma. Bini omor 55 sai rok wngkha na? 75 hai, 75. Bon bwrwi rok kwrwi kha? Bwsa bwtwi kwrwi? Tam khe thwikha? Bo wngkha o sansa swkang mojom hamya wng tongkha. Ko hor sal ang mangno bono mairok rwkhai ma tongkha. Bini nok kha bobo? Bini nok hwnkha obo, ani nok hwnkha ang to ayang se hachalo kaijak thangma bwla. Ang bono khaina bagwi ma phai tong tabuk. Bini khe phang kwrwi. Hwnkhe ani jong khe phang kwrwi ang bini bahanajwkni bwsajwk bwla. Sachung songdari nango. Chwla bo kwrwi bwrwi kwrwi bini khe bini chana kwrwi. Hwnkhe ang khoroksano nangwi tongkho ba haikhe phano khai rwsidi. Ulo kadora hwnwi nai ang kota khaima tongkha. Tini nini nogo sabo phai nono chuba phaikha? Ang abo to aswk sana rwngya ba, ko aswk sai rwsino ani je takhuk chong, sir chong phaiwi ano chuba phaikha. Ani bwkha belai no kaham haino ma tongo ta ko, ang chukya o chubai rw phaimani bagwi. Aswk jora tei hambai wngkha ta. Nini bumung kha tamo? Ani bumung Sonda Debbarma. Ang kisa kok kwchari kwlangsinai.